Un plan fait taire et des multitudes d'autres plans qui nous attendent sur les chemins des espaces visibles et invisibles, là où l'homme phare, qui s'est fait complice des brumes, réintègre son corps spirituel, renaît dans la lumière. Un plan fait taire et le poète se faisant pamphlétaire, dans ce plan, dans cette matérialité dans laquelle son esprit garde un œil ouvert vers la sortie, celle qui mène vers les étoiles. Un plan fait taire qui ne fera jamais se taire les puissances insoumises du Verbe créateur, qui puise dans l'infini puits des énergies éternellement renouvelables. Un plan fait taire, un plan vibratoire qui joue sur nos cordes sensibles, qui les malmène, un bas plan en attendant un plus haut, en attendant les libres et pures vibrations sur la voie de la transfiguration. C'est mon ultime décollage, après viendra le déchiffrage. Ténèbres ou lumière pure, je traverserai le grand mur. Je me ferai passe-muraille, car je trouverai bien la faille. Je laisserai pour héritage l'esprit secret de mon message, quelle que soit l'interprétation qu'en fera l'homme de raison. Oui, mes mots gravés resteront, et quelques anges les liront. C'est mon ultime décollage, après viendra le déchiffrage. La beauté sera toujours nue, que je sois vainqueur ou vaincu. Il restera un chant d'amour qui transfigurera le jour. Je suis un des bergers, je n'ai pas de maison. Le troupeau, ses bergers de travers me regardent. Je vis donc où je peux, quelle que soit la saison. Je vis comme je peux, moitié ermite et barde. Je suis un des bergers, la planète m'héberge. Mais chez moi, c'est partout et aussi nulle part. Dans les constellations et sur d'étranges berges, je poursuis mon chemin sans vivre de mon art. Je suis un des bergers, je n'ai pas de demeure, mais un manteau de pleurs protège mon âme, qui recherche une sœur avec des yeux, un cœur, qui recherche une fleur dans des jardins de femmes. Je suis un hébergé, la poésie m'héberge, dans sa marge azurée qui fait rimer le vent des mots souffle, animant l'esprit vierge, de l'amour absolu si méconnu souvent. Je suis un hébergé comme vous, comme toi, mon frère escapé de la désespérance, et chaussant les souliers des grands voyageurs rois, visitant l'univers menant la longue danse. Je suis un hébergé dans le pays des transes, et j'aime conjuguer les rêves les plus fous, sur le ciel en papier aux étoiles d'errance, avec l'imaginaire et son festin qui bout. À tous les enfermés, je voudrais dire adieu, et adieu me donner, suivre la voie de l'ange, jusqu'à ce ciel suprême où tout est merveilleux, où la vie ou la mort, son visage qui change. Je suis un évadé, je n'ai pas de prison, si peut-être mon corps, si peut-être ma chair. Je voudrais m'en aller vers d'autres horizons, connaître l'âme ivre et toutes ses lumières. Sur mon autel particulier, pour seule offrande un long poème, simple parchemin entouré d'un ruban étoilé que j'aime. Sur mon autel particulier s'est invitée la Voie lactée, à laquelle je suis relié par un fil d'or restant caché. Sur mon autel particulier, je rends hommage à l'univers, comme à une divinité qui me garde les yeux ouverts. Sur mon autel particulier, aussi quelques bâtons d'encens et des fleurs partout enfumées, où l'esprit vole librement. Et je pense à vous, et je pense à vous, pure source d'un autre monde, ô rivière de l'espérance qui m'inondait d'occultes ondes, dont les eaux de paix en moi dansent,
Douce source d'un autre chant, rivière de la délivrance, entraînez-moi hors de ce temps, au flot obscur plein de démence. Sainte source d'une autre foi, rivière du cosmos immense, engloutissez armes et croix, noyez la bête des souffrances. Magique source guérisseuse, rivière de la transcendance, montrez-moi la vie fabuleuse, dans l'espace les flamboyances. Ô cosmique source de l'âme, rivière des mondes immenses, élevez-moi, brisez les rames de la barque de l'ignorance. Puissante source du cœur Dieu, aux rivières de l'espérance, rendez lumineux mes adieux, pour que vers l'absolu j'avance. Sur mon autel particulier, pour seule offrande un long poème. Noblesse de la poésie et du poète en résistance, contre les âmes désunies, les desseins du chaos qui pense. Noblesse de cet amour vrai qui n'est ni vallée ni roi, qui sur les chemins de la paix veut vagabonder sans vos lois. Noblesse aussi du Dieu silence qui est musique des chakras, qui rythme la karmique danse qui un bon jour s'ensoleillera. Noblesse de l'arbre de vie, non de la sève de mort, qui est comme sang de folie dans les veines d'un mauvais sort. Noblesse de la terre-mère au pouvoir d'auto-guérison, protégeant ses forêts, ses mers des démons de la pollution. Noblesse du bel univers qui nous reçoit dans sa maison, des astres dans son œil ouvert et de sublimes horizons. Noblesse du cœur infini qui veut l'unité des consciences et la fusion des énergies dans le haut lieu des renaissances. Noblesse du grand architecte retirant des yeux le bandeau des ténèbres qui nous infectent, nous empêchent d'aller plus haut. Noblesse de la liberté, de la vraie levant l'esprit et ces 10 000 vérités qui animent les galaxies. Noblesse montrant le passage et réveillant les endormis, reprenant le goût du voyage qui ne stagne plus dans la nuit. Noblesse du divin ouvrage qui est omniprésent partout et confie parfois son message à l'artiste déclaré fou. Noblesse du souffle fait verbe et faisant face à l'asphyxie, aux fumées des mauvaises herbes, à l'enfumage de nos vies. Noblesse de celui qui danse les idées noires de la bête, qui dans la matière se cache, qui voudrait arrêter la quête. Noblesse de celui qui donne du feu d'amour toutes les flammes, qui finit brûler mais pardonne le grand complot des mots infâmes. Un frère me salue dans la paix du Bouddha, son esprit est assis au centre du lotus et semble déchiffrer les plans de l'au-delà avec dans le cœur l'étoile de Sirius. Mais détient-il les clés des portes d'un soleil? J'aimerais avec lui franchir d'autres paliers, à jamais oublier mes pénibles réveils sur la planète folle aux maudits hommes liés. Ô dame bleue du ciel, soyez madame blanche, comme un ange d'amour sur le corps de l'espace. Ô dame bleue du ciel, vers vous mon âme penche, comme un arbre éternel au bord du temps qui passe. Bien sûr, je l'aime aussi, cette si verte dame, cette nature mère à la peau de planète, qui met des herbes d'or dans ses cheveux de femme, que caresse le vent, l'ami fou du poète. Un frère me salue, loin de ce qui trépasse, je le sais missionné, messager de l'éther, derrière lui laissant de cosmiques traces, pour que je trouve un jour une étonnante sphère. Sur la terre, il y a péril dans les jardins, et j'aperçois s'ouvrant la gueule du serpent, pour barrer à certains l'invisible chemin, pour qu'ils n'entendent pas du poète les chants. Ô dame bleue du ciel, soyez dame de lumière, comme un soleil de joie pour l'esprit fait silhouette. Ô dame bleue du ciel, malgré mon cœur amer, je me veux serviteur de vous, belle conquête. Bien sûr, je l'aime aussi, cette autre dame bleue, au visage aquatique et aux vagues qui rêvent. Je me sais océan, et pour de fabuleux et poétiques flots baise d'infinies lèvres.
Poème pansement sur la plaie du grand vide. Je pense au firmament et passe l'invalide. Celui qui est en nous quand parfois les mots blessent. C'est une âme à genoux sur l'autel des tristesses. Pas de mort poétique, une flamme si vive, impossible à éteindre, et tu le sais, barde ivre. Cette flamme d'amour, cette force incarnée, semble pourtant faiblir ou être détournée. Poème pansement sur la plaie du chaos, je pense à des géants qui pensent de là-haut. Les plaies de la conscience aux lumières qui saignent, depuis que l'ignorance est transformée en haine. Pas de noir étendard pour la mélancolie, mais un chiffon d'étoiles accroché à l'esprit. L'éternelle beauté accueille en son giron l'ange fou et rêveur victime d'abandon. Poème pansement sur la plaie du vivant, je pense au Dieu troublant en pensant l'après et l'avant. Pensant la folle plaie de l'esprit et du corps, quand la nuit va couver en vain de fausses morts. Aucun corbeau posé sur la tombe des siècles, mais l'oiseau chanteur qui coud du mal le bec, et le ciel invisible éloignant le cœur dur de l'homme sans visage aux expressions impures. Poème pansement sur la plaie du voyage, je pense aux passagers dans la bulle à message. Bien sûr, un pansement forme de poème, et bien peu à côté des voraces extrêmes. Pauvre bête nourrie du cadavre d'un rêve, mais où est l'alchimie, la magie qui élève? Où est cette énergie qui se fait sœur rebelle, quand la froide saison se voudrait éternelle? Périlleuse excursion dans les hivers, des eaux glacées au fond de l'être, avec ou sans les jardins d'un lointain paradis qui pleure. J'attends que le chaman des glaces réveille les loups du soleil. J'attends une géante race, la folle meute des merveilles, mélancolique excursion dans l'abstraction de la métaphorique nuit, s'inventant des constellations dans le ciel noir de l'ennui. J'attends le feu de l'espace. J'attends que le feu de l'espace fasse de la vie un nouveau brasier et que les galaxies d'en face de mon esprit fassent un voilier. Étrange excursion dans les écumes d'une mer au flot alchimique, quand des lampes s'allument dans le rêve d'un fou cosmique. J'attends les vagues du pur amour sur des rivages invisibles et un navire de retour d'une contrée inaccessible. Amère excursion dans ce plan fétaire, mais faut-il encore en attendre quelque chose? Que puis-je faire face à l'agitation des hommes? Que puis-je faire en attendant que me lévitent les énergies du renaître? Que puis-je faire face aux guerriers de l'inutile protégeant ce royaume matérialiste? Face à ceux qui travaillent l'esprit à la vrille pour que tout ce vide subsiste? Que puis-je faire face aux noirs calculs des charlatans et aux ordonnances dogmatiques des praticiens de la mort mis en boutique? Que puis-je faire face au hurlement de la bête, face aux douleurs d'une planète plongée dans les ténèbres, face au pouvoir à échiquier qui fait des citoyens des pions et le rire des banquiers quand l'or n'est plus qu'une illusion? Que puis-je faire face à la décomposition et à toutes les meurtrissures qu'enseigne même l'azur? Que puis-je faire face aux absurdes étendards que Dieu viendra un jour brûler, face à l'assassinat de l'art et à la censure de la beauté de celles qui rêvent encore de marée haute, de marée haute, de marée haute, du chien à marée haute et des écumes folles, pour que s'affolent alors les maudites idoles. J'ouvre le livre bleu des paradis possibles, l'utopie dans les yeux et l'avenir pour cible. Et si la mort mourait, si l'esprit barricade résistait aux assauts des univers malades, il faut faire tomber la bête despotique, à la gueule béante, aux puissants coups de trique. De l'homme à barre basse et des nuits décousues, le fil de la lumière et le fil du salut, des printemps à recoudre et des révolutions, à refaire d'urgence au nom de la passion, au jaillissement fou, aux mille flamboyances,
Il s'agit, je le sais, d'une vraie transcendance. Transe donc, et puis danse au milieu de vos ruines. Gardez donc vos tambours qui rythment de vieux crimes. L'ange noir des idées et rossignol aussi. Au matin de nos pluies, les foudres d'anarchie. Vous préférez la neige ou l'ourflocon toxique, quand rendu est le piège au but si peu cosmique. Je parie pour l'étoile oubliée du poète. Je parle pour qu'un jour s'enchante la planète. En attendant, j'apporte un peu du feu de l'âme qui me sert de brasier et fait rougir ma lame. Des coulées, des giclées, de la sève brûlante et le tronc-tronc, totem de douleur démente. Oui, nous en oublions nos racines sauvages, aux étoiles reliées, en disant davantage. En chaque homme sommeille un sorcier, un chaman, qui de l'arbre cosmique et le fruit est une âme, aux innombrables vies, aux multiples passages, aux divers vêtements, aux habits de nuages. Des percées du soleil dans la magie de Dieu, des rayons pour l'éveil, des eaux dans les cieux, arrosant nos désirs d'animaux spirituels, aux humides naseaux dans la chair du réel. Qu'est-ce que le réel quand la raison est fielle et flatte le serpent aux morsures fidèles? Le langage secret des pierres du chemin, ou bien bout et sang dans les fleuves du rien? Du singe astrologique et tous ses ascendants, du tigre et du taureau dans l'arène des vents, et la reine du chant et ses mystiques cornes, poursuivant dans le feu des chevaux des licornes. Oui, nous oublions nos racines divines, par les anges reliés aux galaxies voisines. En chaque homme sommeille une étoile d'amour, illuminant le cœur de l'éternel retour. En chaque homme sommeille une étoile d'amour, illuminant le cœur de l'éternel retour. En chaque homme sommeille une étoile d'amour, illuminant le cœur de l'éternel retour.